62 7276. Acha, to etu moi la number to apni dikhi ase na, nohole kinika para koise etu? Mukhost te janise. Kinika janise etu? Bo, kun la number hole mukhost te rakhe. Are? Nai, mane etu taijun etia pungise moi la ghor te na. Etu thakile tahan dibo, nathakile tahan nadibo. Etu karne moi ekelogte prarthana kuri start kuribo. Isor apni moikhan ke gyan dibi, aro moikhan etu olop pabole para karne Isor ke thanks dibo. Kunba manu toh hoile serious hoi kena ICU te alag alag te muribo na bachibo, kunba toh jokhom pai kena, kunba toh jail te alag alag te ase, hoile bi moikhan ekelogte enika log pabole para toh Isor la morom dangor ase na. Duijon eman dur para aise, eku hua nai bike te aha toh. Etu karne thanks di kena moikhan ekelogte Isor ke dhanyabad bi dibo. Aro etia moikhan ki banai na jabole ase video khan tate sob Isor apni moikhan ke kotha kuribi de, koina moikhan ekelogte prarthana kuribo ne. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Yes, anjali moi man sipse ma kum yang mo bang ni nyong pawai. Ayan kabang na toma in ayan me bang me na moi man buba ayan lang. Amen. Praise the Lord, praise. Etu karne time bi thik para khai ase. Aru etu sacrifice kurina aise, eman mon di kena. Asol te moi hi ahibo lagise, hoile bi time nohobo na. Church ena na duijon bi. Hoi. Nani ko he, dek. Tim jam ko ko sang hi ko sang. Hoi to, eman dur para aise aru kile etu kam kuri ase. Bhal ase to, bhal ase. Ahai kena eni jai jai te tu thaki na. Nadibo, nadile bi kunoi, kila dise. Duijone eman dukh ase, dukh pai ase aro. Moi apni ke dibo lage aro. Moi aha la preaching ni. Moi tu just gana kuribole ja time te na. Manu khan para gifts di ase. Loma la church te gana kuribole moi ahise. Pentecost, tahan la women center te Pentecost program te gana kuribole na ahise. Etu time te tahan para khushi pai na gift khan dia la toh moi toh. Ami la, ami ke thakibo bishi na, moi dise koina ami toh bhai kuri, bhai khan thakibo, song khan thaki na church te jabo. Ifale ase aro ami sobji tu yate ase de. Aram aram. Moikhan bi bhat khaise koile khaise. Apni la gana to moikhan bi kurise to. Oh, tate picnic te jai na kheti, pani kheti te apni duijon etu lampu to. Duijon kura la gana kurise to. Aji khushi thaka din te amar khan sob ekjon ekjon logot morom kuri kena thakibo. English nohoi, apuna toh bishi manu para saise. Ekta etu tai jun para duniya te moi khan kiba ekta rakhise na. Etu la gana bishi manu para. Oh, yeti de. Mane kuri thakibo nai. Bishi bhal ase. Eman bhal gifts ekta moi ke di kena ase, moi apuna ke reveal kuri dibole mon ase. Tai jun ke moi etu dikha time te moi mon te bishi kandia toh eman dur para aise hoile bi aro etu Bible hali kena church te loi jabo kena etu Konyak khan laga etu bag ekta di kena ase. Tai bi Konyak manu ase aro takhan toh koile Burma kiba boundary phale thake. Etu Longwa Wasa takhan la bosti laga naam ena koi ase de. Treatment lobole ase etu para. Takhan para ani dia toh moi apuna moi log kaina rakhibole napare, etu para bishi khushi pala tai jun ke bi etu eman sundor gifts ekta tai moi ke dise de. Etu sob toh hoile apuna laga morom para ase koina etu koi di ase. So thank you de apuni ke bi. 62 727. Acha, to etu moi la number to apuni dikhi ase na, nohole kinika para koise etu? Mukhost te janise. Kinika janise etu? Bo, kun la number hole mukhost te rakhe. Are? Nai, mane etu Kun pra ba ini ininga ase koina likhi dise na? Puri dise koile na. Hosa bi? Hoi, moi ke puri dise koile moi jane na. Ek bar pra eh? Hoi, moi koise ra. Ina na, ina phone kon kora bi na. Ini number likhi na kon. Koi, koi, koi. Kina ek bar, ek bar kuri sabi to. Etu tu na, etu moi tu, etu phone bi biya hoi jaise. Hoile bi eneka na, number khan na, ina tapai na, eneka na. Tura number te call kuru de. Ina na. Tu dikhabi na, dikhi screen hoile bi na kuri ase. Hoi, etu bi biya hoise, hoile bi na. Moi, ina ma koise eneka na. Etia eneka call kura. Oh. Punja nai neki number to? Na rukhibi, rukhibi. Ahi ase to. Oh, aki de amni bai call kurise. Hoi, moi call kurise. Etu kun ke phone kurise etu? Moi ke na? Eh, ahi ase, sabi to, ete. Acha, viewers khan, etia la video khan to kole, moikhan behind the scene laga thakise, charity video banabole aha time te loa laga thakise. Aru moi etu bishi taike sai kena khushi pai ase. Kile koile moi ek bar toh log pabo ena bhabna kuri thaka toh finally Isor la icha ekta ase log paise de. Moi la ghor te ahi kena moikhan log paise aru tai laga kahani khan bi bhal para hunise. Aru tai toh bishi talented manu ekta ase. Tai koa hisab te tai 8 years tak toh tai suku para dunia toh dikhi kena ahise koise. Hoile bi 8 years te bimar hua toh treatment jabole poisa khan nathaki na tate para tai laga suku toh biya hoi jala ase ena koise. To suku biya hoile bi tai ke gana laga talent di kena ase. Gana bi sabi, tai pura Nagamese gana, Konyak gana etu tai compose kuri na kura laga ase. Aru memory power bishi bhal ase tai. Sob to memorize kuri na kure. Tai sabole na pare. Etu para suku to duita bi biya ase de, sabole na pare. Hoile bi memory power to eneka powerful ase tai logote. Isor para eneka talent di kena ase. Aru etu ekla nohoi, number bi sabi na, phone number bi moi to sob kaise, moi la number memorize kura na. To kineka janise koile, ek bar koise koile to jani jai koise, manu para ek bar koi dise koile to jani jai koise. Eneka tai laga phone to screen bi nadikhi hoile bi tai bishi eneka talented ase, aru bishi manu laga phone to tai memory rakhi na ase. Etu din te bi tai bishi manu laga phone number koise na, eneka laga ase etu para. Moi kobole mon ja to, ami khan Naga manu khan, moi la viewers khan, eneka manu ke support kurile kiman bi blessing ekta hobo na, tai khan bi mon dangor hobo, aru koa nishina tai laga channel subscribe kuri di kena aru sai kena rakhise koile toh tai ke bi hodai moina napaile bi olop hoile bi paise koile toh YouTube laga side para tai ke bi modot ekta pabo naki eneka bishi bhabna kuri ase. Aru koa nishina tai nishina eneka thake manu thakile bi mon dukh nakuribi kobole mon jai. Isor para kiba nohole kiba ekta rasta toh khuli na tai suku nadikhi hoile bi tai ke talent sabi toh memory power eman bhal aru gana khan compose kuribole guitar khan bi bhal para eman bhal para maribole pare. To Isor para moikhan sob ke alag alag rasta toh khule etu para eneka thake manu thakile bi mon dukh nakuribi, tai ke sai kena mon dangor kuribi aru koa nishina ami khan sob para eneka khan ke modot kurile kiman bi bhal ase ho koi kena etu kobole mon ase moi la viewers khan Naga manu khan logote. Jinda thaka time te ami khan ekta ekta modot kurile pare aru dunia laga saman toh poisa hobi ki hobi ami khan loi jabole nohoi. Etu para dunia te thaka time te ekjon ekjon ke modot kurile Isor para inam dangor pabo na, etu karne modot kurina ahi ase. Koa nishina eneka suku nathaka hat theng dengra khan ke bi takhan ke encourage kurina mon dangor kuri dile bishi bhal hobo de koina aru etu koi di ase. Kile hoile tai logote log pa toh moi bishi blessing ekta, bishi lesson dangor ekta hikise, bhabna kuri thaka nishina log pa karne, aru tai bishi talented manu ekta ase de koina apna khan ke bi eneka dekhai dia laga, koi dia laga ekta thakise. To kiman manu saise, thank you so much. God bless you. See you in the next video. Bye bye.